kaduk awe pani sihat ke bangthrok kebak athak si kaduk awe phan police atum nep pon lap lo setame non jailer lo hamren district jailer lo ke dolang ke bangthrok APHLC songjapo tum dolang alang litum phan a case kupuan ang deng sikile loma pula bangso aputhak rata phan kapachini ji po phan se ja semet ke kewang lo ke chengsi alam the bangela lo la sin non la bangso alam the sar pensi than pon po non la bangso case ko piang deng si doloma la pen komantur ni si alang litum phan kapajok unjima la bangso alam the si sar si than pon po kardom APHLC atum nelitum la autonomous state ke long vek jia phan la pen ke 6 schedule ajak kong kang butang an ka che long thura kapang tang thu thek jia phan nelitum ka che song cheng lo chu thang ajik lo in koi rai siar ni pen doram la pen si cheng lo la pen nelitum ke claim ke ka che song pon de ka che song binom demokrasi ateng pen che chok che pin che theng che pin se ta police atum nei tum towar nang khang dun pet ti pen a jok neli tum police dum ben ching be nang kok lo la pen hem phor nam nang rap dun pen a jok police dum ha ta ing be lap ti undet lo amat si non ki juthu ing koira throk siar ni ing koira throk ta lo ing koira throk in koira pho bang konat ma jong seta in koira pho in koira throk malom bithung reng thama adim ta in samjin men si dolo seta non police tum hala dak pen da nang pinir lo la penili tum kopli along ke claim hut abang ke police atum nang theng olo na ing bay olo nili phanda nang ing bay phit lo ni ta crab phit lo la pen ke la long Rose ingdeng pi la pen ke lili bepi la tum la pen aku inut dalang amen ni lino anta long to headed bomb seta alang lita akeng solo akeng amek thetan lo la pen ke ing bay lab that lo somar tam ka chithur pi ne ta dulo la pen ajok ni litum case claim nang koklo seta case ke claim ke ni tu office ke claim police tum sin li tum hana case ne pi opram police tum putu ke ni li tum APHLC tum si police fan theng re pusi ha jach no kan inge dam la pen jo ha court along kan inge dam la pen jo arni si phia tarik ke ni li tum phanang pe jok je de lo ni tum amunit tum phan bangthrok non da dolang non ke dolang ke bikrom hansia ke hai dolang kursing timong ke hai dolang Samson Teron akehai dolang Chesterfield Crow akehai lapen ke Baliram Crow kala lapen ke Novokanto Kathar lapuan non ha hamren jail along dolang alang itum jok plodja podlo athema setan nilitum ke abbe gavelo nitum aframanda chipulo te ma chepere lo seta chepere seta mathakrang lo nitum hospital nang pon lo police nang pon lo dahala record hai hui ta dolo arrange so record hai hui ta dolo seta non bang ke police tung ni putu parlin phangli tum aphansi nili tum si police tum man theng wret pu la pa ko police tum eson hamren ISP amasi TV ang no ning yelo reporter tum ang no jenili tum bule hala harlong sora polobadi kalilo derar lok alang roy adolong theng pia dolong hala pu ni to make a chok yi pu se chi sik pu la pen hala ka pre ka dolong da dolang theng pia dolong la an da make a lab ji la pen ke DC office ni litum gherau ji pusi DC phan ke thandam government phan ke thandam press ang no ganing ji lama sin ni litum SP la pen DC phanda pulo telephone man da pulo ke tok pen da pulo ye komat lo la ke than komat sila ka pachu be lam ka ningje lo la SP ko nat ben lo kar jilong komat si alang li phan ke than lo ni tum hanang pachini nai pulo ni li tum ke son
jat a bostu ta dolong chot kali lo jat a property jat a hompoti ta government ta me public atum hompoti ta me ni litum ke kapalang hoji ge ni tung ge a plan da ve claim mo phi ta claim la pen ke disio fe gherau ji puta ni tum a plan ave puni tum than lo ta pilo la pen DCSP phan arjulo pen DC phan ye pulo magistrate inquiry pa pe do nai pen inquiry report ta ni thuma nang pinai SP ka inquire non investigation do bom posi alang li investigation ke long ko pilo ma ke long halo solam ni tom phan nang pinai nang pachini thone akagos a report a copy ni tom nang pinai pu se tom hang lo ke top pen si pulo la pena jok non mat ke pini karju thulong mang ke isia case bang ni tum high debt lo non isia case pen bang ke alang li tum la bang throk phanta bail pidet lo pini la pen ke non cricket homar ni ako case do thue lang hadat pen ke la ke district and session judge a court lo pini bang ke first class magistrate a court along si pini ke do la da bang ni tum high debt lo pen district and session judge along bang mo cricket homar ni doji halo so arnia phana bang ni limit hanga mata case pidun det lo la police dom birudhe athen ni tunge la son claim kli konat man nang pachini nai pusi ni tum arjula se case bang ge mo cricket homar ni si thurji cricket homar ni tum hai lo te la ge ni tum kadu eta jok pun pu hala police atum la kachesong arat atum phan ke theng ke chok areng ame kapado ajak phan ke ano ardep jing lason ano kosono ma pe lason phalang no da ano heno dak lo hin na thu bang ke la puson do kasi labang so police atum kachenek aputha lam hoi tame pidam lo lase la so alam hoi ki pidam ajok si police atum ba mate la law and order atum bang ke code along bang ke alang litum bang ke alam the thi he ka son lo lase alang litum pini labang so case apoda bang ke lam the nang thak dun o athai vedat ajok si isia case bang bang ke pini bang ke bela order bang ke long et lo la si non ke wang ji cricket home arni hala district and session judge a court along hala bang so case an chot lo pusi sar pen da than lo la pen ni tum kaduk ave phanta pachini lo la si ason kaprek la bang so alam the along pine paklar dum thu muchot alam the do thulang ilitum do thulang ilitum police bang ke pulo ilitum si police tum han theng vere chok vere pulo eson bang hu me medo great inquiry troxier ni pulo inquiry trocker ni pulo je inquiry troxier ni ke ekalilo inquiry troxier ni si pulo thang thang inquiry troxier ni police tum pulo netum along munit avedaji athima netum meghaloi election la pen Nagaland election long dun et nai pulo seta inquiry ner ke bamange police atum kakik kam thu ke batai phlik kam thu de konat pen lo la ke long lo la pen konat pen lo ke long lo la pen ke theng i ilitum at phanang ke theng i a chinta police a chin ka lide police a chin pulo te raidang pin ni a chin la pen check sita hala ang tup a ting rian na thu si NGO matidi angen non gen litum phan PVC pipe hadi hala lang pin ne lang along chor hadi PVC pipe pulo la ke plastic a pipe la son a chin ben sin nang ke theng pa che beng et la po an la sini tu mathalo ako alang ni tum pulo police abedet ji pulo angen non ga ako ong thu mucho inquiry ner kebar ni tum ka chini dam ke la hello bongo sena tum phansi police a choi paching choi si nili tum phananga pe theng police jong tum ni tum phan po anong theng thia la tum mangge asam police jong tum mangge setala bongo sena tum mangge la ni tum phananga lang selet binong lo athema nili tum APHL si tum si bongo sena tum phan ke dakring body nang tum ni tum along le karbia long le en long le karbia sakori en long le nang tum vote ta nang pidun long le election nang thudon long le puni tum puwaret ke matidi lama si bongo sena tung aning so dung ne tum phan la si hala bang sor ni inquiry ner kapar ni tum ga chinia tengate bongo sena tum si police son che plang dun si ni tum hanang theng mare amat nilitum FIR pidam thu dat lo
votar langsung PS along atumi dik pidam lo lapen ke keroni PS along atumi pidam lo la polis atum nilitum panang teng bare la bisar nangi pusi lapen arrest nangi la bangso polis tumpan arrest nangi pusi nilitum FIR pidam to that lo ha polis tum long arona tenge polis long si pidam nai mati police station long si lama sini tum police station long si FIR pidam to that lo nai labang so FIR bang ke cengko ke alang litum polis atum FIR dengde pusi pulo setame aron penche alam the alang litum han pudu namasi apian ke sai jok je labang so wathalang so polis la pen phelang pi polis atum ta FIR bang ke deng pon nang kok lo la pen kopi ta asohi ta nang cipidun nang kok lo ke cengko ka kopi sohi nang cipidun di amasi ni tum pulo section 47 Assam Police Act 2007 Section 47 along ke tok do itum ke thandam aling seta FIR ke pia ling seta la police atum itum phan longlo pura itum aphan isia asohi nang ke pido pen a receipt nang pido nang ipo ke tok do la masine itum pulo nang tum allo la son si du la pon nang tum nang me thang allo ke pi phuk nang ni pusini tum pu masi alang litum nang deng do nang kok lo asohi ta nang ke pido nang kok lo la si aron pen dam amasi penang an non bangke labang so kes ke bangke itum ke hai na si dam bom lo la pen hala jailer lo ke do lituma APHLC asongja po atum alang litum phan prapjin pen itum pajok ponun po la si kadu ko beta la bangke ningarong cipi melo la pen la prang ni non ningje dun tu det po la police pen ke po lam bangke chu inkoi ra throk arni thang inkoi ra throk arni nili phan la pen nitum jirpo bang phli nili pen nili tum nili gari scorpio gari pen si dam lo aprang ke tisorong kopia kamar tisorong si meeting doji pulo mass joining BJP tum bang don pharo ke thom bak nang join nun ji pulo amat lage police tum ba DC pen 144 order nang pdet 144 CRPC order nang pdet pen jok dolong leder lo amasi dharmo pi nialam che than nang pusi deli tum phan hala korno be rong si aku nang hang thulo aman nilitum dak pen ke dam un hot bokolia dung pen ha korno be dung an bongo sena tum isia gari nomor ta diphet la sona gari pen ni tum hanang plung dun waret lo aprang nang thang pet lo aman ni tum tet plot lo man nang plung dun waret lo ni tum ke tet ya theke chini lo lage bongo sena tum lage ahile do yige lahilo ni tum long hile be la masine tum ke tet ra ke kat inang lo kat lo mat la national highway king ni tum hanang plung dun lo amar hala tum ta hala rat atum APHL se ara tum bor pak lo amahala tum ka phere ma ke kat tong ma gobin rong phar gari petong tekang tet ye henu dak lo gari ge petong tekang rai lo amahala petong tekang rai hut hala tum lucky deep head agaria nombor klu tekang pit la buye hala sorning aman itum agaria nombor ta long lok lo agaria nombor ge chupen da pupom lo ha UP Uttar Pradesh si la so gari kenam la ke UP 14 DJ 9626 po nombor amat la son chini de lo la ke kachong hu gari la pen hala internet long lang lo agari ta ahem pu ta ave pu hada pu ange la son gari pen pu lo te la ke hok lo la ke ilitum hanang PTG karbia tum hanang PTG la pen hala tum la athik the police tum da dodun lo mene la long la extremist group ako ka selam tu ji apane hile pe ot po ar lo ke do pa je krong po poisa pe hang po la tum che thak dun po police tum da che thak dun po la son akam ke claim ji aphan la so gari and bomber kom la pen munit tum han ka pithi ka chong hu ka do kai da phan la so gari and bomber kom en ite official la ki dip het ji akam ke do amasini litum la ta Bokolia police station along nitum FIR pidam dat
la pen non police dum enquiry ra la so bong lo sena tum phan nep serak nang i pusi ni tum pulo police dum non nep hai ma la ke itu lang dun tu bom tetik le la se la bang so lam puthak mo pen sar tum dak di phu pen alang li tum ha pholoni na si dam bom lo la sor ni bang ke sar ke than alam the ni lita sapso rat phan ke than thugang tung bang ke nili bang ke nili hem pholoni lo amat nili ke APHLC pholoni constituency ro tum pen haladak mass joining mai ke padoji pulo kamar tisorong pathu aklamalo amasi hala law and order atum police atum magistrate atum neliphan nang kololo dak ke permission ave pot nang tum meeting ke donang ne masi hala dak ada prang ka the ang pen masi police atum ton thiblo hadak nang padolong le delo ajo la puthot ar la sorni nang le a prang arni pena ajo jirlo ta nilhem police bangla lorin the PIC la pena lang litum constable tum kadok we bang bangthrok bangthrok si bagdo nilhem ke bang jirlo por masi niliphan isia notice alo nang thon rong pisa ho nang litum ladak kamar ti sorong bang ke permission ave pot nang tum 144 do bom la si meeting bang ke dolong le pusi isia lo nang thon lo amat niliphan receipt ta nang en ponder lo amasi receipt bang ke nili chipi du nang kok lo thema hem si nili bang do kok amasi 144 do kok pot pate pek do no dak lo meeting bang ke fil long bang ke donang ne lo pusi dota do de der lo amat nili tum kamat thathu bang ke rata tum phana bang ke par jutang der lo pot hemar lo ke dolong 144 le do pusi tame hemar lo ke meeting do lo thema towar lege dami ta kali bang phale pa siksa gi ta kali hithi kolat long lege doi ta kali masi harmon club ahem arlosi ni tum haladak isia hem the tando harmon club ahem lage government ahem ta kali hadak si ni tum dolo amat hadak ta police atum aprang ke IC ta wanglo loring thipi aphige OC ta wanglo aphige DSP ta wanglo la so phi alom so phi ke magistrate on duty ta wanglo aphige additional SP ta wanglo amasi haladak ta nang pa dolong le de amat si dakta dolong nang hadak menta nang toy bori de lo ni tum phanang pa dolong le de amasi la sorni si saratun ta diphu pen ha ni tum long wang bom lo meeting nang che tong dun ji phan amat la so phi sartum aphan ko pui ko matong nang eplung dun ne bangke nili aphian si ka chini lo la si haladak phuluni nang lele asek sartum han volong ko maji ban si la bangso agari kreta aki bodi sa lir hoi aki ek binong ali gray color kopi polo ne da kar biang long alo non lom hedi ka cheplang manghume me la poson cheplang det ti tum mathau ne pin a phere me la son asat nang klang bom ti la si kar biang long alo nili jokwan lo pu mathada mune non malo si hala meeting ke dor ni alam bange la pulo setame aphi bangke nilitum hala dak ta dolong le dak joine si APHLC phuluni a president ahem hala dak dhoniram timung ke hai ahem tikku balong si kadu ka arat bangke hadak si chingsom damrong harmon club pen ta cheterek juisi normal suna si to thurang la hala dak bangke pine la jutang jubata puthak si nitum làm thế chỉnh kỳ rong nè meeting bằng cái pini bằng cái phát đồ đẹp hàng yang nè pusi hadak si do dam kok lo amat haladak ke wang ahud anta la bang so agari kereta bang ke sar tu magari long nang plung dun bon la amasi nili bang ke dhoniram timung ahem le dun tong ne lang hithi malom si do kok lang la so hut si haladak rata tu bang ke la bang so nang ki plung dun agari aphan cebor pak lo pusipu nili bangke lan bangke adung avere pusi thek dun long le setame aphi a video kaduk ka long si ke thek long lo si labang solam the bangke nang tum kaduk ka beta non malom la puson cheplang bom po jone si nili tum kapachini ji phansi nang ke than lo la ke ason kaprek nang li tum chere mek nang ji po phan
ถ้าเพรีนังเนี่ย Here nang ne mathe lapuson kaduk we matha une pinalam ta cheplang det lapuson ta dulu non na bangke la so phansi nang tum phan kapachini cho la sin non hala bang solam the bangke padam nang ning we jasemet ni tum ke than ji bangke mo pen da than lo la jail ke jang abang phu tum phan ko piang deng a status non do bomma la bang so case la ta than lo sa tamen non malom isi tumi pini lada karbiang longor lo hurisai la puson alam the abangke hala dak dipu a town along isi chumalom pine jelang no dak a hormu therak me khaya phan aman pawedet la bangso alam ki nang klang lo hala siri mongol pune pine la bangso kulat ahempu asopo nisan jain pune pine alang litum kachok lem chok chedet la pen lan chot takali ladak sik schedule ahawar inglong so arat phan pine aman pavir chor mate ilitum phan nanglang prok la pason lang rem ke klem dera joksi penangan asong atum bangke labang so kulat ahem phutum phan bangke kulat pabilong nang ne pusi kachesong lo la pen district council autonomous council atum benta labang so akular phan ke penangan arni phan bangke inghap check lo setame tumi pini pena bangke chehang thu joli lo ingpu thua kula se ko puson si ingpu thua ne bang solam the bangke ke cheng penta ang ton alam nge chini du net setame ake hai tuliram rong hang dak non karbiang long autonomous council long asiem alangli kaningje pon ateng pelotang te la kulat ingkir pinai pu kipu kehang kachesong abang phu bang pi asong atumsi ingpu thu nangji puta alangli tumsi kipu dam thu pu neli ladak isi kachini dam kangtung mate kipudun kangtung alam the bangela lo tuliram rong hang ake hai abang mane a organization tum kulat ingkir nai pote ingkir check mane organization tum impu nai plote impua la puson stong claim bom poma athema ili tum kedam tang ningkan kethom pli prang tame dak roy bakery along ta la son thop alam ki ke nang klang lo la penha hanjang lang solong setame chumalom la taxation department of han officers atum phan areng pasu thop lo theng don kloi lo ke theng ahir do sak lo alang litum avili sensan lo stame ni thom phan ingkir check lo stame nona bangke alang litum ta reng dok reng mi pensi kulat bangke ingpuak lo lasi la puson kacari pelotang te konatan si ledam poma non ni ko ansi la bangso autonomous council do jilang ma lasi ini tum manghu memel lasi la bangso alama putha sar penta thethini mu pen ningjeji pulo lasi nangli pen le ningje pona neli ba ilitum kamatha nangkok kela pu hello kaita song atum pusi bangi pu hedi song atum claim ne sona ka henu nili song atum le poisa chu endam lo pule nili pudam kali seta non ke alam ke klang ke la puson a anathu si papedam det lo matidi angela son lo pulatang te ilitum karbiatum asoritro a ot adur lapu ahen luma yo la son alam nang klang de ay karbiatum pula de ni tum EPHLC atum anda karbi la pening long arada tum ni tum angela ni litum pan anta EPHLC atum anta EPHLC chot kali hala ke misen atum pan anta anong pijun de lama si la solam ni tum da ningje do nang kok wana jir ke ding ni tum EPHLC pen ningje dun de lo la pen KNCA tum alang litum cedan vek jipu kaningje ke nitum ta thek long lo la pen nitum ning ta rong lo labang cedan alang litum cedan bom lo kong lo la pen non ta komat a song atum bang mala ke itum at
CEM ตาผู้เป็ดจงกลอกเลยเด็ดสองอาตุมผู้สิผู้สองอาตุมละอิงกิรนังยี่ปวดตุมสิอิงปูนนปูนังไอปูทุโลแกผู้ยอดได้ไอซอนอัลลัมมังปูเหดกามาทัดำอิลิกาชินีดำนั่นเกอินตุงเกอารอนอัลลัมสิกีปูดำนั่น administration government along administration โลเต sales tax บัลลับเป็น trade and commerce อัลลัมโลละตาอารอนดูละอารอนเกละเฮโลอิตุม trading license en nangi la pen trading license en nangi pura ke hang atum aphana link pinangi po bangkali lata la ke chini nang po elitum $60 lo ke hang atum phana link lagi pinangi ali abinong ke che atum phan tribal kali dia tum hang ke pipedet nangi pusi halada ke tok ke cheng si ke tu etum lada ke la $60 la soa la autonomous code volume 1 along por helo te thek long ji pipe det nang ji pusi la da ke tok ke du sita la pot sinon ta nang ke hang to maling pinang ipu alam kali la pen aku CM ki pudam itum ning dok de ke la helo je alang li pulo ingkir nang ji pulo ni ingkir lo ingpu nang ji pulo ni ingpu thu lo dei alang li CM council kachari song atung kipu alam aling si alang li claim chot nang ima kali te alang li aron ateng si claim nai iri tung kachini ke aron ateng si claim nai lapot si alang li pulo ingkir nai pulo ni ingkir lo ingpu nai pulo ni ingpu lo pe chepe oi ke ami thang ni ke thang ke chok chebe pula di nang tum si ki pulo ke pula seta alang li CM ke song atung ki pu aling le claim non pu le da ke to kali aron along alang li aron along sil aron ke la son si pu ke pu alang li pu na ye por lo song atum pu lo la son ingkir non pu lo ingpu non pu lo setan aron along son si ke tok do la pen ni ke aron ateng si claim ji pu si alang li pu na ye por lo la helo ke chok chen ne adiam bang lo alang li la pu an le chi pi yo ki pu son te di song atum pu lo na ingkir na pu lo na ingkir lo aku impu nei boleh impu la boleh pu an si ke claim nei pute itu pu an ki pulo alang li phan od ling si alang li phan arisim nc ilitum sorkar non BJP atum RSS bongo senatum ke karbia phan ka pivir kam inglong arat phan ka pivir kam claim bob lo body alang li phan arisim nc la si ilitum pulo nang li party pen resign that non he pulo song atung ipu aling si claim ipu alang li people resign de la sital resign nang ikente aku ni tinge resign nang puta party pen si resign nang pusi puchot CM ben resign nang ipu pe alang li yang si party ben resign na son te hala national party atum alang li pan resim ke en pen ge chipiok lot undet poga alang li la sini tungi pu i alang li CM ta dobom ta me council ta cari bom ta me ni tu man da rap dun tu yi yong si alang li tum la BJP ba Congress National Party pen yong si resign lo te ni angen non bang ge se ta thana ling se ta la bang so ke sa bang ke la ke yong si command ni asong atum yong si pudam lo ingkir non pulo aku ingpu non pulo pudam laso la ingkir non pu vek atum si aku ingpu non putai pulo aku kipu ita ko pine yong si chu endam det lo poisa chu endam det pen si claim lo pulo tante la ke iditum tribal atum phan ke anong juno pik alam lo la ke la sini tum chu endam lo boni tum pupi athema ni tum long le laga proman ta ve la pen ni tum ta alang li tum phan song atum man ta ni tum ta ke rap dun chi ning hang lo la ke un an pen ke la si alang li tum na ni tum ching ki ching wai ing tum lai he lam ma ke thang da ma thanang ne tum pupi alang li tum ka hin claim that lo puge seta bang atum son si epic lang that lo kalima kalang di la alang li na CM kan ya tengke itu ma song atum si mana poisa ke long chot dia phan si ingkir non pu non poisa long et lo por aku input tu non pu punang nak le ya lam bang ke te la son lo polo te la ke tum therak me me akam lo la pen nili iligama thana ye CM ta la son pu amat ka do we song phan pe rob rap krei la bang e chok chi
yong itu yong vet non ko mata song bang lo la alang li pu vet nang yi angya la kadu ve to manda anong piuno rapet la sona bang ke la ke claim clear si ke me pusini tum da ma thadu nelita la sonsi ke pudam bang tung lo thema non na tuliram rong hang ke hai bang ke bang la sonang ki pu bo masi ne ke pu pi ag lo plo tang te la ana kamatha kang dai amunesi det kachari ji plo tang te la ke ilitum kaduk aveta hilik jangdum rupo Kalang lo. athema ilitum mangke non la bangso alam ki jot polam gali la roy bikari alam ki bangke ilitum kaduk ave komane inut bahani tungke areng so jengjang lo kalang oh akes judjelang piniarni alang itu setame ceklo e jona phi bangke alang li phanta pangputhua lapen la dak bangke ilitum ara ilitum akar bi tuma mata labangso kulat labangso kece so tuma kulat pensi pho iset lo therak meme lo setame pho bada phita nonta labangso kulat along thot ke dam che thor che thot ke nam dam che pekun eset titilang lasi kupisi la pusonta therak amek avidat mai tum akhayatum ako hudi sige roy bekari po amat kali dia ma rong pi bekari pu si pupo po dalam do di aman non ge rong pi bekari da konal ne ave tu det lo non ge non ge roy cheplang thu roy bekari ako cheplang tu et le lo nasi ilitum tamatha bangke pangching chat nang ibon ladake ilitum khai phan nang lang plot si la puan nang videra phita non puta haladak bangsi kedam pa ong thu mulang lang namel loplo tang te chonu chumi pustame ilituma khai seta him ge jora tanta dolo di phuang bongta la pena longa prek tame dolo la puson thak thak alang litum ke jora him si chumi bare la puta kalilo hala bangke to choklo setame jugedam tang cheklojon thompli aprang lo ladak taxation and department pen trading license ke aphan kelang jari phan hanjang lang so hi thialong abangke la department officers atuma phansi bangke che ke beso bangke ke theng ke chok thi cheng cheng anda wilo angke hala dakta nini ni thom phan ke inkir pichek lo angke aphi bangke komane em pen thi chini msc penal tum bangke thi chini pomat ha dakta ingpu pitu plin lilo non bangke asi nili isialam kipu gantung council kachari tumpha lapen rada tumphanta kapachini gantung labangso allo along control of trading by non tribal regulation 1953 body ladak kit toke control polote ki jkb aso atum la business ke claim be ha ke claim jongsi bat biglo plotang te alang litum nang cherai thipji la si alang litum phan pu isia limitation limit ki bidun ji phan ke khang dun ji phan si control pu aron ka semarlo la si la bangso aron penelitum alang litum phan bang trading license nang ke hanga link mate trading license do tame awe tame beha bang ke pa claim aradlo polotang te ilitum labangso aron ke thang alle se velo loke la se alle ma se velo loke tokte dera choklo loke la penelitum ladak six schedule area puta kachik puta thang alle sikai sita lake alle puke avelo pasi ilitum kadu ko beta chini nang po control polotang te ke khang dunji pha la ang lit big pen ilitum ke khang dunji phansi control polo ilitum aris deng along kapat do verji phansi la bangso aron ke kasemarlo kasi la ananta chini ne polo tangte bang aning hanga link to pima ke claim ji nonta lapu Nagaland ke dai na thu khot ti malom hal hai alom bangke langdam ete ilitum pudam puranta karbiang long puta kamatha anta sumkrungan lo lasi la bangke kupia porma pulotangte la bangso aron ilitum claim thek thede la pen rat atumta la bangso cherok tok abangke ke do bangke akenang sodlo lasi ason ka pregalam bangke pining weke avelo
nang li pini ke ningi dolang la dak la alamange the Mikir Hills district trading by non-tribals regulation 1953 tribal kaliatum aphan ko puson si kape claim long le dejima pun a section ta 3 long ke thom a section long pulo angdeng so ke thom long pulo no person other than a tribal resident in the district shall carry on wholesale or retail business in any commodity in this district except under and in accordance with the terms of a license issued in that behalf by the district council under the provisions of this regulation. Pusigedu. La alot a chokche chok to te desita la daki puge tribal kaliatum ke aprange pu tribal kaliatum ke dukan ke jor ke lang akam pape claim long nang nik bohelon alam ke thinai lu lai lu jong si pape claim thu sita puya la daga du jong si pape claim thu sita license along ke tok ko pialam ko pisi ke tok ma au order halas o teng si claim chot nang ji puji pu dei ande alam ke thinai bange tribal atum kalite pape claim long le det nang ji pulu ante non itu ma CM ba EM atum seta ba officer atum seta la so la akame claim to mangke song atum ko pil ningje ma la leke lang dam nang ji ka li podlo la lo teng si claim ji ke ni tum pusi punai ya podlo non ga alang li has song atum han koi hup song atum sin ni tum han nang ingkir non punai puloke ako song dum sin non ga ako impu not punai puloke budi la arong akita pa bangke ili tu CM ke war tu chor kang jang le ke claim tu la bangke he no pik alam lo thema pir thek aron pen claim klete la ke det ke vir po la ke thek lor la so teng le lang dam lo tang te penam dik yong si ko mane ke che ke be tumta isia song nang sengra hala tumbang nang ningje thu ladak dipu arong so pilong an bangke daka bangke karbi tumang ke behanang klem long le lo tang te tuliram rong hang ke lata kroy dun det po la so nang nak le la pulo mane pudam dop lo te kroy la si la so teng lo tang te litum bangke therak me alam lo litum kamatha na hoppa le la pu som si che paklang dak lo asi la puson bangke kalidet asonte pusi itu bangke kamatha lo asi pining we mo pen kache tham tang analam tame nang litum nang matha dono la pen anu tin tame cherok tok pen le ke doji phansi chuning rilo pining we la ingdeng pharo ke thom rak trok si la bangso chingki che thana bangke ason ka pregalam the bangke dam de lo la puan chingki pensi pining we bangke kang ton iglo kando we phanta chorol klardak